Fer konferans lapres, Labank Santral pe al donn plis leksplikasyon konsernan lanons ki ti fer yer, konmkwa ki labank pe al konmans servi deviz etranzer dan rezerv enternasyonal pei pour satisfer demann ki pa ti pe kapab satisfer sa bann zour ki'n pase. Dan en kominike yer, Labank Santral ti anonse ki bord sa labank ti'n aprouv sa desizyon pandan en rankont ekstraordiner ki ti'n fer yer menm. Gouverner Labank Santral, Madanm Caroline Abel, bonzour. Laparol i a ou. Mersi. Premyerman, mon le dir bonzour tou manm lapres e osi tou manm piblik ki pe swiv sa konferans lapres e osi mon bann staff ki pe attend sa levennman. Petet osi nou, Labank Santral i aport son leskiz akoz nou ti'n plan pour fer sa konferans lapres depi yer apremidi, e malerezman avek legzizans travay, i pa'n permet nou fer sa parey nou ti'n plan. So, bomaten la, ki nou le vin koz lo la, i prensipalman marse deviz etranze, akoz i annan kantite konsern, sirtou pour bann dimoun ki pe vin aste deviz, ki zot pa pe gannyen. E nou, nou le eksplike kwa ki pe pase an se moman vizavi sa marse. Petet avan nou donn zot en leksplikasyon ki pe arive an se moman, nou le donn zot en pti pe listwar ki mannyer dan sa bann dernyen lannen nou'n war ki mannyer lekonomi in zener deviz etranzer e son depans. Parey zot konnen, nou konman en pti pei, nou depan lo lemonn pour preske tou keksoz ki nou konsonmen, ki nou bezwen konman servis, e en pti git keksoz ki nou, nou prodwi lokalman. Me malgre sa, sa bann keksoz ki nou prodwi lokalman, i osi annan bann konponan ki sorti aletranze. Dan sa bann lannen ki'n pase, nou konman en pei, nou depan bokou lo karbiran, e nou konnen dan ki fason nou servi sa komodite pour nou fer elektrisite, pour donn fuel bann lavyasyon, bato, nou depan lo manze pour nou prop konsonmasyon domestik e osi sekter touris. Bann lezot servis ki nou bezwen, parey servis banker, konstriksyon, e bann lezot konsonmasyon, menm si parler i pa sitan bokou, me selman nou depan lo lemonn. Be ki mannyer nou kapab enport sa bann keksoz? Nou bezwen reveni an deviz, e la kot lendistri lapes i en konponan, lendistri touris ki mazer, e atraver SEYPEC, ler i fer son bann, ofer son bann servis avek bato, avyon, i re-export sa karbiran ki i ti'n enporte dan premye ka. Apre, lot konponan pour Sesel se lenvestisman etranze. Li selman i pa met presyon lo lekonomi li. Ler ou annan en lenvestisman etranze, i vin avek son resours, e sa resours ki vin avek, sa resours finansyel, i finans konponan lenportasyon. I pa depan lo lekonomi domestik. Apre, en travay ki Labank Santral li menm in fer, ler lekonomi pe perform byen, kot i annan posibilite, Labank Santral in akimil rezerv. E sanmenm ki dan sa preske 12 an reform, sa rezerv ki nou annan ozordi. E si nou get devlopman marse forex, e la nou'n depik li pour 4 an, enkli konmansman 2020, nou pou war parey lannen 2017 ek 2018, menm si nou ti pe zener en pe plis deviz, me nou demann ti depas sa kantite deviz. Lannen 2019, nou ti kapab annan en sirplis. Kot sa ki nou ti zenere ti plis ki sa ki nou ti depanse. E si nou get 2020 ziska Vandredi pase, nou ti annan nou en sirplis 2.6 milyon dolar. Vedir depi komansman lannen, avek sekter touris ki ti pe fer byen, lekonomi ti pe zener en sirplis ziska Vandredi. E nou kapab mazinen si lekonomi pa ti'n ganny tape, kote nou ti pou kapab ete lannen 2020. E si nou get sa graf anba kot nou montre levolisyon to lesanz avek logmantasyon deviz e osi ki'n ede pou elev nivo konsonmasyon, akoz nou annan plis abilite pou nou konsonmen, nou'n konsonmen. To lesanz in preske reste stab. Menm si nou ti pe war pou dir dolar ti pe depresye, me selman son depresyasyon i pa ti signifikan. Mardi pase, le 31 Mars, nou ti war en devlopman kot marse ti vin preske vid. Kot deviz, lesanz deviz pou roupi ti preske en pti git. An mwayenn par zour, dan botan, sirtou dan sa de dernyen lannen, ziska komansman sa lannen, nou ti pe ganny nou 3 milyon dolar par zour. Apartir Mardi pase, nou ti pe ganny nou mwens ki 1 milyon dolar. So, nou kapab mazin sa zistwar ki mannyer i ete. 3 milyon dolar kont mwens ki 1 milyon dolar. Be sa ki nou pa'n war sanze, se nivo demann pa'n sanze. Nou nivo demann in reste parey, preske 2, 2.5 milyon dolar par zour. So, ki i devret arive dan en rezim kot nou dir nou to lesanz i free floating? I devret bouze baze lo bann realite ki annan dan lekonomi, dan marse. So, nou pa pe ganny sa supply, me sa demann i la, i annan en lendikater ki sipoze bouze, e sa i to lesanz, i pri sa komodite ler nou al aste li. Be Mardi, malgre ki ti napa deviz ki ti pe ganny exchange, pri in reste parey li. Reste parey bann zour avan. Nou al Merkredi, menm zafer. So, bann dimoun ki'n apros zot labank, zot pa ti pe ganny satisfer sa demann ki zot ti pe mete ek zot bann labank. Zot ti konsernen akoz zot annan komodite ki'n kapab fini antre dan por, i reste en bout pour zot peye, oubyen annan komodite ki'n fini ganny met lo bato pour antre dan pei, zot pa pe gannyen sa deviz pour zot peye. E Zedi ti menm zafer. Pri in reste parey. Vandredi ki nou'n war en ti bouze. So, si nou dir nou dan en marse lib, kot pri sipoze aziste, pri sipoze aziste. E en konsern ki nou annan se ki marse in tant pour reste lanmenm, akoz zot santi pour dir piblik pou konsernen si pri bouze. Pou annan kritik si pri bouze. Be sa i en realite ekonomik ki devret arive. Wi, konsekans sa realite ki nou ladan, i pou grav li. Akoz ekonomi pe desann lo nivo kot i ti ete. So, si nou get bann keksoz ki nou, nou'n analize, nou pa pe war lakantite reveni sorti kot touris pour larestan lannen. So, nou predir pour annan en nivo bes dan reveni touris, 70 poursan an term dolar. Abilite SEYPEC pour li revann fuel osi in redwir lo en nivo kantite. Napa flight ki antre dan pei. Lakantite trafik bato osi in redwir. Bann cruise ship pa pe antre dan pei. Nou annan en rediksyon oubyen en dele dan lenplimantasyon serten proze ki annan lenvestisman etranze. Prezan, vi ki touris in tonbe, sa lendistri prensipal, bann lezot aktivite otour sa lendistri i ganny afekte. Leksportasyon pwason, mon krwar avek bann interview ki'n ganny fer avek sekter lapes i montre nou pour dir bann ki ti pe eksport pwason fre, zot osi zot in ganny afekte. Akoz dan bann lekonomi aletranze kot sa komodite ti pe ale, napa sa demann, restoran in fermen. So, reveni dan sa kote osi, pei i perdi. Me selman gidans ki nou ti'n gannyen avek IOT, an vi ki ler dimoun i tant pour reste andan kot zot, zot tant pour aste bann komodite ki dan bwat. E la kot loportinite pour IOT i antre. Me selman ler nou get keksoz global, kanmenm IOT i kapab ganny en reveni ki pli bon ki 2019, i pa pou ase pour kouver pert ki lendistri prensipal in perdi. E an vi tousala, marse deviz etranzer i bezwen reazir vizavi sa realite. E la kot to lesanz i bezwen aziste. E nou, pour nou, kote Labank Santral, sa ki enportan pour tou dimoun, endividi, biznes, gouvernman, nou tou nou bezwen reget nou depans. Akoz tou keksoz ki nou konsonmen, se en konponan lenportasyon avek. E sanmenm sa ki le 23 Mars, ler Board ti fer son meeting pour diskit polisi moneter, ti osi regard ki mannyer rezerv pou ganny servi, i ti dir keksoz de baz, karbiran, manze ek latizann. Akoz nou, si nou pran realite rezerv pei, depi 2008 nou pe akimil sa rezerv. So preske 12 an pour sorti preske napa rezerv, pour ariv lo en pozisyon 591 milyon dolar. In pran nou preske 12 an. So, nou pa kapab pran nou 2 zour pour fini sa rezerv. So, lanfaz se ki lekonomi bezwen reaziste lo en nivo pli ba avan i kapab remonte. Ler bann aktivite ekonomik relye avek touris ek lezot keksoz ki kapab konmanse la, an vi sa pandemi, petet i annan nouvo nide ki vini, nouvo biznes ki ganny ouver, ki donn nou en reveni. Me lanfaz nou ki nou le mete, se nou tou nou bezwen regard nou konsomasyon. Akoz si nou pei dan son globalite pa redwir son konsomasyon, nou ralantisman ekonomik oubyen konsekans en azisteman dan marse lesanz, i pou afekte nou tou. En azisteman dan to lesanz, nou konnen, i pou annan en logmantasyon dan pri komodite, vedir lenflasyon zeneral i monte, i afekte mwayen, nou abilite pour nou depanse. So, nou bezwen redwir e ki pou kapab permet Labank Santral alonz son abilite pour kapab siport marse deviz etranzer. So, lo sa slide ki la, mon'n deza konmans koz en pe lo la. E ler nou get ki mannyer dimoun pe azir, sirtou sa realite panic buying la. E sa osi i ogmant presyon. Akoz ler nou al aste en pe tro bokou, nou konpran i natir imen, konnen i annan en pe lafreyer, nou le met keksoz la, nou pa le i fini. Be ler nou fer sa, akoz nou tou nou pe fer sa. Si en keksoz ti, komodite ti pou lo shelf pour sa prosen 4 mwan, i fini dan en zour. Vedir, enportater bezwen al kot labank pour fer vini en nouvo kargezon. Be par enportater al souvan kot labank, i met presyon. Akoz reveni pei i en pti morso prezan. E Labank Santral, i bezwen mezire ki kantite i met dan sistenm pour kit keksoz to the minimum, ki nou tou nou kapab zwir en keksoz. E sa ki konplik keksoz, se ki dan lemonn ozordi, i annan en kantite lensertitid. Akoz nou pa devret get zis nou Sesel. Wi, nou'n tonbe, me pour nou releve, i depan lo en kantite ki pe arive lo en pwennvi global. E si nou dir la, a kour term, touris i ankor en pilye kle lekonomi, tan ki sa pandemi pa anba kontrol, e dimoun i reganny konfidans pour zot vwayaze, nou lekonomi pou ganny afekte. Akoz sa reveni i sorti kot sa lendistri. Sanmenm sa ki nou, nou pe kontinyelman dir, nou bezwen redwir nou konsomasyon. Akoz sa longer ditan ki pou pran pour met sa pandemi anba kontrol, pour dimoun annan konfidans vwayaze, i pa dan dele ki kourt. E sanmenm sa ki nou, nou'n dir, pour larestan lannen 2020, nou pa war gran aktivite pour sa sekter. E prezan i vin bann diferan lyen ki annan ant sekter touris e bann lezot aktivite ekonomik. So, tousala nou bezwen pran kont e regarde nou tou koman nou kapab redwir sa presyon. So, ler nou get tousala, e Board i bezwen pran en desizyon ki mannyer nou pou siport marse deviz etranze, tout an prenan kont pour dir sa resours ki nou annan i limite. So, parey ti ganny anonse le 23, sa trwa komodite ki Board in deside sa pou ganny soutenir. Karbiran, manze, medikaman, sa pou ganny soutenir. Apre, anvi sa realite ki nou ladan kot sa dernyen semenn, kot bann demann ki bann dimoun pa'n kapab ganny deviz, Board yer in pran sa desizyon pour dir nou pou met en pe rezerv dan sistenm pour kapab accommodate sa demann ki ti deza la. E sirtou nou pe koz bann komodite ki'n antre dan por, akoz nou konsyan pour dir bann enportater, i annan bann lezot kou ki vin avek, tan ki zot container pa ankor ganny clear. E osi bann ki ti'n fini ganny met lo bato, i lo lanmer pou vin Sesel, sa osi nou pe regarde ki mannyer pour nou. E lobzektif labank se seye pour anmenn sa resours pli lontan posib. Nou pa pou kapab fini li dan sa de prosen mwan. E nou tre konsernen lo nivo demann ki annan la, ki pe al kot labank. I tro bokou, e si nou ti pou dir, oke, Labank Santral nou pou kouver tou sa demann ki antre, ki pe antre la, be avan lannen fini, nou pou fini a rezerv. So, i enportan pour nou depas 2020 avek sa rezerv. I pou iresponsab si Labank Santral i fini sa rezerv sa lannen. Akoz pei pou antre dan en pli gran kriz, i pou napa rezerv pour soutenir, e napa reveni ki pe antre dan pei, nou kapab mazinen ki sa i vedir an term lazisteman dan to lesanz. E pour nou, si nou dir nou annan en marse lib pour to lesanz, be sa marse i bezwen aziste. I pa kapab reste pri dan en sel landrwa. So, i enportan pour sa marse aziste e ki nou, nou konpran konsekans. E Labank Santral i tre konsyan logmantasyon dan pri li, ki sa pou anmennen. So, i pou bezwen met, i bezwen aziste bann lezot polisi pour fer sir pour dir stabilite dan pri i ganny mentenir. Me dan a kour term, i pou annan en sok kot pri i bezwen aziste. E apre nou, nou vini pour fer sir pour dir keksoz i reste stab. E nou pou ogmant nou kominikasyon avek piblik, nou le fer li tou le semenn, kot Labank Santral pou kontinyelman koz ek piblik, eksplik zot bann devlopman, ki bann lezot lazisteman ki Labank Santral pe fer, ki bann nouvo keksoz ki nou pou bezwen mete pour fer sir pour dir lekonomi i reste toultan stab. Me selman nou bezwen konsyan pour dir i pou bezwen annan en lazisteman dan marse to lesanz. So, nou mesaz, i pou annan logmantasyon dan pri. Nou pa pou esape sa. Akoz si to lesanz pe aziste, vedir komodite ki sa deviz in aste, pour sa komodite ki pou antre, i pou annan en lazisteman dan pri. Nou konnen pa nou tou ki pou ganny afekte parey. E sanmenm sa, sa katriyenm pwen kot nou dir responsabilite kolektiv. Nou tou nou bezwen zwe nou rol. Akoz i enportan si nou le pei i reste stab. E nou bezwen redwir nou konsomasyon e annan bann depans an moderasyon. Sa i nou bann mesaz ki nou le pas ek piblik. E Labank Santral li pou fer tou pou fer sir pou dir keksoz i marse lo maksimonm. Me nou bezwen sipor tou dimoun pou fer sir pou dir sa bann polisi ki nou pe met an plas i kapab donn nou sa bann rezilta ki nou pe ekspekte. So, prezan lasal i ouver pou kestyon. Gouverner, ou'n kontinyelman dir marse pa'n bouze, to lesanz i bezwen reaziste. Petet lekel ki fer sa bann reazisteman, oubyen eski i aziste son lekor? Eksplik nou en pti pe sa ki i vedir vreman. Wi. Ou konnen parey dan marse i annan de kote. I annan bann ki vann forex e i annan bann ki aste. Prezan dan milye, i annan bann labank e i annan bann biro desanz. Zot ki fer sa bann tranzaksyon. So, ler toulede kote pe vini pe demande, oubyen pe vin vann, so baze lo sa, labank ek biro desanz i bezwen met bann pri. Ler nou koz ek sa entermedyer, li dir nou, i konnen li pou dir pri bezwen aziste. Akoz depi Mardi pase, napa bokou ki pe ganny konverti. Napa bokou forex ki pe ganny esanze pour roupi. Li in per li ganny kritike. Akoz i dir dan lepase, ler zot ti fer en pti lazisteman, zot ti ganny kritike. So zot in reste trankil pour pa ganny kritike. Bann labank komersyal sa? Sirtou bann labank komersyal. Be si nou dan en marse kot keksoz i sipoze aziste, nou pa sipoze per aziste. Akoz i montre nou tou ki pe arive dan lekonomi. Akoz ler nou ti antre dan sa reform ekonomik 2008, en pwen kle sa reform, nou ti deside pour annan en marse lib pour to lesanz. Akoz nou ti dir, parey an Angle i dir, it is the shock absorber. So, si i annan keksoz, okenn friksyon dan lekonomi, se marse to lesanz ki pou bouz prensipalman an premye. So, in annan sa sok lo kote supply. So, sa shock absorber pa'n zwe son rol. E bann akter ki la, ki sipoze fer sir pour dir sa i arive, zot in per, zot in tenir la menm. So, i enportan ki sa lazisteman i arive. Akoz nou, konman endividi, nou pa pou konpran sa mesaz ki nou pe dir, redwir ou konsonmasyon. Akoz si nou still annan mwayen ozordi pour nou kapab aste 1 dolar 14 roupi 20, kot i ti ete bay ziska dan bann Zedi. Ou annan sa mwayen. Be ou pa pe konpran mesaz pour dir, be i annan keksoz ladan lekonomi ki pa pe al byen. Akoz i oke, 14 roupi i oke. Be si i bouz dan en lot nivo, i konmans donn ou en mesaz, be akoz in ariv la? Ou konmans rode akoz. Be tan ki i reste en nivo ki pa reflekte larealite, ou pa pou sanze. So, sanmenm sa i dir ou, dan en marse lib, to lesanz, li i the shock absorber, akoz in ariv en sok la. E marse devret reazir. Savedir, Labank Santral pe dir bann labank komersyal ogmant pri dolar, ogmant pri to lesanz? Nou pa pe dir labank komersyal ogmante. Nou pe dir ek zot, be regarde. Si nou mesaz se redwir konsonmasyon, be lekonomi bezwen aziste, tou dimoun i bezwen aziste. Akoz si to lesanz pa aziste, be, parey mon pe dir ou, rezerv pou fini dan en pti git letan. So, nou la pour fer sir pour dir lekonomi i kapab ganny son baz, keksoz de baz ki nou tou nou bezwen dan lasosyete, nou kapab gannyen. Be si sa pri ki la, si ou pou al dan labank, pour i reste parey, labank i dir ou pa pe ganny forex. Labank pa kapab dir ou, ou pa pou ganny forex. I a dir ou gannyen, me selman son pri diferan. E dan free floating, ou pa kapab annan en backlog of demand ki ou pa pe kapab donn sa dimoun en keksoz. E annan keksoz mal la. So, sa keksoz mal, se pri. So, nou, nou pe dir tou dimoun pour dir sa marse i bezwen ganny aziste. E mon krwar pour dir tou akter i a konpran pour dir sa marse i bezwen ganny aziste. I pa en kestyon ki nou bezwen al fors labank dir li pour dir, be, aziste. Larealite i la, i bezwen aziste. Gouverner, ou'n dir pour dir la prezan nou pe depend dan International Reserve, konbyen Labank Santral pe pare pour li servi dan sa rezerv e ki mannyer i afekte nou pouvwar pour nou kapab cater pour bann basics dan sa bann mwan ki vini? OK. Ou konnen ler Labank Santral i fer serten travay, i annan bann moman kot i bezwen fer son aksyon atraver bann sirpriz. So, pa toultan ki serten lenformasyon nou kapab donnen. Me selman sa ki mon kapab dir ou pour sa premye lentervansyon ki Board in aprouve, nou'n ganny aprouvasyon pour nou met 10 milyon dolar dan sistenm, ki nou pe fer sa prosesis la bomaten pour aprovizyonn marse avek 10 milyon dolar. E sa approval se, parey mon'n dir avan, pour kouver bann lenportasyon ki'n deza fini antre dan pei. Akoz nou konsyan sa, ki i annan en bout in deza ganny peye avan, e la, malerezman, sitiasyon kot nou ete, bann enportater i bezwen pey sa diferans ki reste. So, nou pa kapab kit zot avek zot supplier, konnen pe tenir. So, Board in aksepte pour dir, bon, OK, annou kouver sa bout, e nou pe fer sa loperasyon ozordi. E ler bann dimoun ki bezwen sa forex pour fer sa bann peyman ki ou pe dir la, petet a ki pri zot pou vin pey dolar, par egzanp, e pour en to Vandredi pase, oubyen la ki bann labank in tann ou pe dir zot bouze, aziste, ki nou kapab ekspekte la? Non, be la nou pou, petet nou ava war bann diferan sanzman dan pri. I mean, ler mon'n arive la, mon pa ti ankor ganny bann pri endikater, parey nou abitye gannyen ek zot tou le bomaten, petet ler nou a fini, mon a kapab get mon staff, nou a kapab ganny en lendikasyon kote marse pe bouze ozordi. Be sa i pou, parey mon pe dir, i depan marse li. Akoz ler i pe war sa bann demann pe vini. E still, Gouverner, i pa kapab vin en pri tro egzorbitan petet pour, mon pa konnen. Non, be anmenm sa, akoz si nou dir avan nou ti pe ganny 3 milyon dolar par zour, e la nou pe ganny mwens ki 1 milyon dolar. So sa diferans, i pou vin en azisteman pour mwens, mete nou dir 1 milyon dolar. Pour 1 milyon dolar ki sistenm i gannyen, pour li kapab donn 1 milyon dolar lot kote. So, i bezwen en pri, en azisteman pri. So, se marse ki pou defini sa, baze lo ki sa dimoun ki pe vin vann, i pare pour li release son forex, i vini demande, mon ti a kontan tel pri, e ler bann labank pe tann sa, prezan ler zot get lot kote demann, pour zot satisfer sa demann, la zot bezwen serten pri ki pou kapab balans toulede kote. Be nou, nou pa pou la toulezour, nou, konman Labank Santral pou donn rezerv. Nou pou vin enn fwa letan. So, sanmenm sa mon dir, i en responsabilite dan lekonomi kolektiv. Nou tou nou bezwen zwe nou rol. So, Labank Santral i vin en bout, earners i vin en lot bout, lot kote ki nou dir redwir depans, koumsa sa de keksoz, a longer ditan, i balanse. Gouverner, bonzour. Sharon from Seychelles News Agency. Mon annan de kestyon. Pour konmans, premye petet, bann dimoun ki zot annan zot personal forex account. Ki mannyer sa i ganny afekte? Eski zot pou lib pour zot ler zot anvi al tir zot forex dan zot kont, zot pou kapab fer li, oubyen annan serten restriksyon avek sa? OK. Lo foreign currency accounts, nou pa'n met okenn restriksyon. Sel keksoz ki zot kapab fer fas avek, se si zot vin kot bann labank, zot demann notes. So, nou pe ankouraz dimoun, si ou pe servi, ou pe fer en tranzaksyon ozordi, fer li elektronikman. Akoz nou konnen napa touris pe vini, nou napa flights ki nou kapab import notes, so i en pe difisil pour marse donn zot notes. Ti kapab annan en pe la dan sistenm, me i limite. So nou ankouraz bann dimoun plito servi mwayen elektronik ki zot vin demann labank notes. Good. Dezyenmman, petet pour bann dimoun, bann etranze ki travay Sesel, nou konnen alafen di mwan zot transfer larzan kot zot fanmir dan zot pei. I annan ki mon'n koz avek, e zot dir mwan zot pe ganny serten difikilte. Parey avan, zot ti kapab fasilman, dizon, al kot en biro desanz avek 5000 roupi e transfer sa dan zot pei. Me la, i annan sitiasyon kot zot in ganny demande pour anmenn foreign exchange ki zot napa, oubyen ler zot in sorti, zot in al dan en lot biro desanz pour fer sa tranzaksyon, zot in ganny sarze senk oubyen sis fwa plis sa rate ki zot abitye peye pour sa servis. Ki ou annan pour dir lo la? Eski sa petet ilegal oubyen ki ou annan pour dir lo la? OK. Ou konnen ler nou annan bann realite kot keksoz i pa pe mars parey labitid, i annan antite ki pran loportinite pour fer en pti pe plis larzan. So, mon pou dir sa i en realite ki nou konnen pe arive akoz nou'n ganny konsern sorti kot sirtou bann travayer etranze kot zot pe sey transfer zot larzan, kot zot in ganny dir fer dan bann plizyer bout oubyen azout. So, nou pa regulate fees and charges kote bann biro desanz, me selman ankor mon dir, i en responsabilite ki nou tou nou bezwen fer sir pour dir ler nou annan en realite, nou pa osi pran bann loportinite ki vin a dezavantaz en lot azan ki osi i pe partisip dan sa marse. So, me selman difikilte pour ganny forex, sa i en realite. Dan sa bann zour ki nou'n la, partou dan bann labank, biro desanz, anvi sa rediksyon supply, tou dimoun in ganny afekte. Bann dimoun ki ti pe fer transfer, bann travayer etranze, bann enportater ki ti pe fer vini zot keksoz, oubyen bann dimoun endividyel ki ti annan serten, menm bann paran ki i annan zot zanfan aletranze ki ti le anvoy en pti keksoz an plis kot zot zanfan, osi ti pe ganny bann difikilte. So, nou pran kont tou sa bann realite, sanmenm sa ki Board in dir, anvi sa sitiasyon, nou met en pe rezerv pour sey eklersi en pe sa bann demann. Gouverner, i annan dimoun deor ki dir i annan bann gran lotel, bann gran, gran lakonpannyen, bann gro, gro dimoun ki annan bann gro kont forex aletranze, ki zot pe fer bann larzan, zot pe fer, pe kit deor dan bann kont aletranze, pa neseserman antre dan sistenm pour ed en pti pe sitiasyon. Petet ki ou komanter lo sa? Konnen depi ler kontrol lo marse deviz etranzer ti ganny tire an 2018. Nou ti tir tou kontrol. E konman en biznes, endividi, napa restriksyon kote ou kit ou larzan. So, ou kapab kit ou larzan Sesel, ou kapab kit ou larzan aletranze. So, sa i en konsyans personnel, kot ozordi lekonomi i dan sa realite ki ladan, nou bezwen ase resours pour nou mars lo en baz ki kapab soutenir nou dan sa letan. So, nou, nou ankouraze. Nou pa ankor met okenn direktiv ki dir tou dimoun, tou antite Seselwa i bezwen retourn son larzan dan pei. Napa, nou pa ankor mete retourn kontrol lo forex. So, nou ankouraze ki pour sa bann antite oubyen endividi ki annan larzan aletranze, ti a bon zot fer vini dan pei e zot esanz en pe pour ed lekonomi. Akoz nou still bezwen manze. Nou still bezwen karbiran. E nou tou nou servi sa dan diferan degre. So, kot sak nou i kapab aport en koudmen, i ed nou tou. So, selman pour le moman, nou pa ankor pran en desizyon pour dir nou pou retourn exchange control. Akoz si ou asize ou mazin exchange control, i annan son bann eleman administratif ki vin avek, me anmenmtan i kapab detri konfidans pour lefitir. Akoz si ou deside met kontrol, sa bann dimoun i kapab demande, be eski ou pou tir sa kontrol ler keksoz i bon? Kanmenm mon dir, mon'n met sa kontrol tanporer. Akoz dan lepase, mazin Exchange Control Act ti la depi 1954. Apre 2001, 2000, 2001, nou ti anplifye li plis. So, in annan en traze ki sirtou bann dimoun ki dan biznes, zot in ladan, zot konnen. So, si ou war nou lespas free movement of capital in zis 12 an. So, pour retourn zis avan 2008, i ankor fre dan latet dimoun pour dir, be ki kalite kontrol ou pou al mete? Ler ou konmans mete, ou pou al met en lot. So, nou ankouraze kot nou tou nou kapab anmenn en pti bout, i pou fer keksoz en pti pe pli gro e ki lekonomi i benefisye. Me selman nou konnen pour dir, avek levolisyon sa pandemi, keksoz, polisi i ganny aziste anmezir nou ale. Mon pa pe dir pour dir nou pe vin ek kontrol, akoz mon dir polisi i ganny aziste. Me si nou tou nou fer nou kontribisyon, minimum kontrol ava ganny mete. So, selman kote Labank Santral, menm si nou'n regard sa size, nou pa'n pran en pozisyon pour dir sa i sa semen ki nou devret ale. So, nou ekspekte dan sa lespri ki nou tou nou fer en kontribisyon. E dan sa lot group dimoun ki kontan shop online, par egzanp, nou konnen pour dir Lapos resaman in dir dimoun limite bann shopping online ki pe deroule, ki mannyer zot ganny afekte anba sa sitiasyon la, if at all? Ler nou shop online, en konponan forex. So, labank i bezwen war sa forex pour clear sa shop online ki ou'n fer. E i vin dan mon mesaz, mon pou siport Deputy CEO Postal Services. I vin dan sa mesaz, annou reget nou konsomasyon. Si nou pa bezwen fer sa bann keksoz la, dan sa letan kot nou dan en sitiasyon difisil, annou pa fer li. Ler keksoz a retourn normal, nou a rekomanse. Be rekomanse osi, mon krwar, dan sa sitiasyon ki nou la osi, nou devret get keksoz globalman. Pour dir, si ti annan serten keksoz ki nou ti pe fer ozordi, ozordi nou pa kapab fer. Eski ler keksoz retourn normal, nou bezwen rekomans li? Eski nou kapab viv san sa keksoz? So, akoz sa i bann keksoz ki, mon krwar nou tou nou devret aprann leson ladan. Ki mannyer, konman en pei, konman endividi, konman biznes, nou vin pli rezilyan. Akoz ler keksoz difisil i arive, nou pa devret war nou pe tonm ater ki nou pa kapab leve ditou. Nou kapab pe debout, wi, i annan serten keksoz nou pa kapab fer, me selman nou kapab rezilyan, nou kapab bouz devan. Be si nou santi nou pour dir, be nou pa pe kapab fer nanryen, lekonomi pou pran letan pour li retourn lo son lipye. So, dan sa letan osi la, i en moman pour nou tou fer bann analiz, ekout bann diferan eleman ki pe ganny dir. Parey nou Labank Santral toultan nou dir, met en pti keksoz de kote pour letan dir. La nou dan letan dir la. Eski nou annan sa pti keksoz la pour sa letan dir? E kantite letan nou met li sa letandir. Akoz la kot i redwir presyon, kot nou al knock partou pour dir, nou bezwen led la, nou bezwen led la, nou bezwen. Akoz partou kot nou pe knock pour rod en led, i osi bezwen rod en lot led pour kapab ed ou. So, sanmenm sa ki nou dir, pour nou, sirtou pour sa mesaz pour ozordi, rediksyon dan konsonmasyon i enportan. Pour fer sir pour dir sa nivo lazisteman ki pou annan dan lekonomi, i pa vin sever, i vin an moderasyon. Akoz i enportan pour li modere. Akoz sa ki pli kapab, i pou kapab tenir en pti pe pli lontan. E sa ki en pti pe pli feb, nou bezwen mazin li, akoz nou bezwen soutenir li. So, i enportan pour nou tou fer en zefor ki lekonomi i kapab reste stab. I osi annan bann paran ki zot zanfan i ankor somehow, e bann in, mon kapab dir, pri aletranze avek sitiasyon. Eski zot annan garanti ki bann stipend, bann peyman pour bann etidyan ki pe etidye deor, sa i ganny kouver? Wi. Konnen tou keksoz pour fer avek depans gouvernman, i annan bann etidyan ki gouvernman pe pey zot bann depans, zot stipend. Sa i kontinyen. Akoz sa, konman Labank Santral, nou ki process bann peyman gouvernman. Me selman, i annan osi bann etidyan ki'n al etidye lo en pwennvi prive, ki zot paran in sponsor zot. So, ler nou, nou regard tou sa bann realite, bann depans ki pe pase dan sistenm finansyel, nou bezwen fer sir pour dir sa bann keksoz i ganny kouver. So, nou koz ek bann antite la, prensipalman akoz lamazorite tranzaksyon i pas labank, nou koz ek bann labank, nou dir zot fer sir pour dir sa bann etidyan zot pa pe ganny afekte. Wi, dan sa bann letan la, bann labank ti pe bezwen fer bann desizyon en pe, mon pou dir, zot ti anba en kantite stress. Akoz ou kapab mazinen, akoz i annan en zour mon ti koz ek en labank, i dir mwan, "Gouverner, ozordi mon'n kapab ganny zis 15 000 dolar." In kapab aste zis 15 000 dolar. Be si i annan en demann devan li ki 1 milyon dolar, be konman i partaz sa 15 000 dolar? So, i en desizyon difisil pour li fer. So, sa in ed nou pour nou kapab donn sa premye led. Be sanmenm sa ki enportan pour nou reget nou konsonmasyon, pour ki sa bann demann ki devret pase, parey en etidyan in pri, i pa'n kapab retourn dan lakour, i bezwen reste aletranze, ki li i kapab ganny sa resours ki nou, nou pe shop online. Sa larzan ti kapab divert pour sa etidyan. So, sanmenm sa mon dir, nou tou nou bezwen regard nou konsonmasyon, akoz si mwan mon regard sa ki pour mwan, i annan en konsekans lo en lot dimoun. Sa resours i kapab dan en realite ki pli deserving ki mwan mon bezwen. En lot kestyon, lo kote lokal, la ou'n dir to lesanz pou reaziste. Petet ki Labank Santral pe fer pour fer ki bann marsan pa tant pour profit lo sa bann sitiasyon, petet pour fer pri komodite oubyen marsandiz mont en pri en pe egzorbitan, mon kapab dir. Lo sa, mon pou dir, nou annan en lazans dan pei ki kapab ed nou konman konsomater. E sa se Fair Trading Commission. Li, i bezwen koze pour dir, wi, i annan en realite dan pei, wi, i annan lazisteman dan to lesanz ki pou annan en konsekans lo pri komodite, be nou pa devret egzazere. Akoz sa i bann, sanmenm sa mon dir, i bann konsyans personnel ki nou bezwen pran kont pour dir nou pa azir plis an plis ki nou devret. So, i en konsyans personnel. So, nou tou konman bann dimoun ki pe vann keksoz, nou pa devret depas limit ki i devret bouze. Akoz, parey mon'n dir dan mon prezantasyon, i pou annan sa ki pou gannyen e sa ki pou perdi. Me sa ki pe perdi, nou pa devret fer li perdi ziska ler i ariv ater. So, nou bezwen balanse. So, i enportan ki nou tou, e mon a dir mon konpatriyot kot FTC pou lans sa mesaz. Bann enportater, bann boutikye, pou dir, wi, pou annan lazisteman dan pri, be annou pa fer li egzorbitan. Dernyen kestyon sorti kot mwan, Gouverner. Ou dir zot pe al enzekte 10 milyon dolar la pou konmanse. Petet ziska kan sa pou zot perspekte i a dire e kan next deboursman ankor pou ganny debourse? An term lot deboursman, sa i pou tou depan ki mannyer marse i bouze la, ki mannyer bann demann i antre, ki mannyer bann lesanz forex i arive pou nou fer sa bann lezot loperasyon a fitir. So, mon pa pou kapab dir ou kan nou pou fer li, sa i pou tou depan ki mannyer keksoz i deroule dan marse. Be selman, keksoz ki parey Board ti aprouve le 23, nou garanti fuel. So, ler SEYPEC i bezwen enport fuel, i apros nou. E manze, STC, lo bann keksoz de baz, akoz nou dir de baz, manze pour nou i enportan. So, STC i apros nou. E nou ganny detay, e nou kestyonnen sa bann keksoz ki vin kot nou. E medikal. E ler prezan nou analiz ki pe pase dan marse, e nou war si Labank Santral i bezwen soutenir, la nou pou al dan marse. E vi ki nou pou koze tou le semenn, nou ava dir dan sa semenn kot nou vin fer sa konferans lapres, si nou'n met larzan, oubyen si dan semenn nou pa'n mete, nou ava dir pour dir sistenm i pe mars ase byen, Labank Santral pa'n war li neseser pour li met rezerv. Akoz nou pwen kle la se maksimiz letan ki nou kapab servi sa rezerv pour nou kapab pas dan sa letap ziska ler keksoz i konmans amelyore. Mon tann ou nonm STC, what about bann lezot enportater? Non, zot pou ganny atraver sistenm banker. Akoz ler nou pou met deviz, then zot pou ganny direkteman atraver sistenm banker. Ok. Mon a demann en pti kestyon an Angle, Gouverner. You announced yesterday that you will be going to the international countries' international reserve to accommodate for the different forex payments. Can you elaborate on that, please? Okay, so yesterday, in addition to the board's approval of March 23rd on three essential commodities of fuel, food, and medication, yesterday in an extraordinary board meeting, the board approved that we support the market with $10 million, in view that we had an amount of unmet demand that has not been paid. In view that in the last week, with practically no exchange of forex in the system, importers had seen that their demands were not being met. So the board felt, given the circumstances at hand, that the imports that have already reached the country, taking consideration of cost to the importers having the cargo at the port, that such is cleared. So that decision was taken yesterday for us to do that operation, and this is being executed today. And maybe what message you have for consumers out there? So the message that Central Bank has for the whole economy is that in light of the significant reduction in forex revenue into the economy, that we relook at our consumption, that we reduce it to a level that is matching the exchange for foreign exchange, because we cannot sustain a similar level of demand like in 2019 with this significant reduction in revenue. So the country has to significantly reduce its consumption level so that we can stretch the maturity of the reserves to help the country in this time, to the maximum. So this is the strategy of the bank to be able to support the economy in this time, but have the longest possible time frame for us to do that. And you also said the forex market would have to be readjusted. Are we to expect an increase in the price of forex? In an environment where we have a free floating exchange rate, any shock in the foreign exchange market, we need to see an adjustment in the exchange rate. And as I mentioned at the beginning, since last Tuesday, we've seen a significant drop in forex supply. We used to have a daily supply of $3 million. Since last Tuesday, it's just less than 1 million. So it's a significant supply shock. So we had expected that the market would readjust to that new reality. So we expect that the market should adjust to reflect the reduction in supply so that the demand and supply can come back to clearing level. OK. Vwala, sa ti konferans lapres ki Labank Santral ti pe donnen pour donn plis detay konsernan desizyon ki ti'n pran pour servi deviz etranzer dan rezerv enternasyonal pei pour zisteman satisfer en pe bann demann ki ti annan pour deviz etranzer dan pei. E parey Gouverner in dir, la pour konmanse, en sonm 10 milyon dolar pou ganny disburse pour zisteman al en pe ver bann diferan depans ki pe ganny demande. Mon a prezan retourn dan studio Hermitage.